C'est l'histoire d'un enfant qui avait grandi trop vite. Pas dans son corps, non, mais dans son cœur, qui avait appris la souffrance très tôt. La souffrance par le manque par le vide par l'absence. L'absence d'un amour maternel si peu enveloppant, si peu protecteur, si peu rassurant et bien trop souvent absent. En effet, la mère de cet enfant était atteinte d'une grave maladie. Pas une maladie dans le corps, non, mais plutôt dans sa tête, où tout se bousculait et se mélangeait à la fois, si bien qu'un jour, en pleine nuit, la dame laissa son enfant pour aller se soigner dans un hôpital où on l'aiderait à enlever toutes les idées que sa tête ne pouvait plus contenir. Cette nuit-là, l'enfant devint grand, très grand, et vieux, très vieux. Pendant l'absence de sa mère, il veilla sur tout le monde dans la maison, attentif aux besoins de chacun, cachant sa tristesse derrière de beaux sourires, devenus les boucliers de son cœur qui pleurait en secret. Il finit même par oublier sa tristesse dans un coin de son cœur, tout au fond d'un coffre aux 1000 serrures verrouillées. Le temps passa et emporta avec lui la santé de sa mère qui devait aller vider sa tête de plus en plus souvent. L'enfant n'avait aucune idée de ce qu'était une mère présente à la vie, avec des couleurs, des rires et des projets plein la tête. Il sentait grandir dans son cœur un vide effrayant. Un soir d'été, où l'air sentait bon les pétales de fleurs sucrées gorgées de soleil, et où il profitait de la douceur du jour qui déclinait aux côtés de son père, avec lequel il marchait en silence dans le calme de leurs vacances, il vit 2 magnifiques pins qui chantaient sous le poids des cigales. L'un d'eux semblait murmurer son nom, il lui sembla même qu'il l'appelait. Alors il s'approcha de lui, ouvrit tout grand ses bras, l'enlaça et s'abandonna à lui. À cet instant, il eut l'étrange sensation que l'arbre lui parlait. Il lui dit qu'il était là pour lui et qu'il serait toujours là, que ses racines profondément enfoncées dans la terre étaient une preuve de sa présence permanente, que son tronc épais et robuste pouvait recevoir son chagrin, que ses branches qui s'élevaient vers les étoiles emporteraient ses prières vers les cieux, et que le parfum de ses feuilles soulagerait sa peine. L'enfant resta longuement blotti contre l'arbre qui l'enveloppait d'un amour bienveillant, protecteur et maternel. Le vide dans son cœur disparut soudain. Il ressentit une joie profonde et une sérénité qu'il n'avait jamais éprouvée jusque-là. Et il déposa un baiser sur son tronc. Il revint embrasser son arbre chaque été, alors qu'il partait en vacances avec son père, pendant que sa mère vidait sa tête. Il savait que l'arbre le reconnaissait et qu'il l'attendait. Et chaque fois, avant de le quitter, il déposait un baiser sur son tronc. De nombreuses années s'écoulèrent. L'enfant était devenu adulte. Et un jour, il revint sur le lieu de vacances de son enfance où son arbre l'accueillit avec grande joie. Il se serra tout contre lui et lui raconta sa vie, ses joies, ses peines, et le pin chantait toujours aussi bien sous le poids des cigales. Il l'embrassa et lorsqu'il repartit, il comprit que même loin de lui, il pourrait communiquer avec l'arbre. Tandis que les années passaient, il rencontra sur son chemin bien d'autres arbres qui murmuraient son nom. Il se blottissait contre eux, les embrassait avec autant d'amour, mais le tout premier restait gravé dans son cœur. Ce magnifique pin qui chantait si bien sous le poids des cigales lui avait appris que le vide laissé par une grande blessure peut se combler un jour de manière surprenante.
Cet arbre avait fini par grandir en lui, étalant ses racines au-dessus de ses pieds pour guider chacun de ses pas, et levant ses branches vers le ciel au-dessus de sa tête pour transporter ses prières jusqu'aux cieux. Alors, le cœur de l'enfant devenu grand se mit à chanter sous le poids des cigales.